Dosbarth i'r Eboles yn yr adran B y Merlod Cymreig sydd yn sylw'r beirniad Mrs Harris. Ac wrth gwrs dosbarth gri, mae'r cystadleuwyr wedi bod yma ers amser hir yn disgwyl i'r adran yma. Yn y safle gyntaf ar hyn o bryd, mae Miss Christine Williams, Bailey Eliza. Tan berchnogaeth Christine Williams, wrth gwrs, bryd ringside yn cael ei arddangos gen Kate y merch, ac wrth y march Eith Isaac ac allan y Bailey Rihanna. Lliw Palomino hyfryd yma sy'n dlws iawn. Dyma ni yn yr ail safle wedyn. Wel, mae yna rhywbeth wedi cael ei wneud yma ni. Mae'r beirniad wedi tynnu Bailey Eliza fewn ac yn ail safle hefyd mae 9-5. Dyma fel dyn ni'n gweld yr gosodiadau i'r Ebolesi yn yr adran B y Merlod Cymreig, ac gyda'i gweld bod yna llwyth o Ebolesi Palomino cael dipyn o lwyddiant yn dod i'r brig yn y dosbarth yma. Y beirniad Mrs Harris yn siŵr wedi cael profiad anhygoel yn beirniadu'r adrannau yma. Wel, mae'r rhosglymau yn mynd i gael ei gyflwyno i Miss Christine Williams, wrth gwrs Kate yn dangos y merch Bailey Eliza. Wrth y march Eith Isaac ac allan y Bailey Rihanna. Wrth gwrs bryd o'r ringside yn cael dipyn o lwyddiant dros y blynyddau. Yr ail safle wedyn, Richard Butler. Andrew Butler showing Kerry Wainwright, Skelon Crystal. Yn 9-9-2. 9-9-2. Skelon Crystal yn berchnogaeth Kerry Wainwright, ac yn drydydd 9-8-7 Janet a Steph Mansfield, Jan Pete Golden Savannah. Wel, dyna'r tri sydd ar y brig yn yr adran B. Wrth gwrs, llongyfarchiadau mawr i Alex a Christine Williams. Bailey Eliza. Wel, am Eboles dlws. Wel, mae'n cael cyfle i drotio'n amgylch. A llongyfarchiadau mawr i Alex. Can I do that again, sorry? Llongyfarchiadau mawr i Kate Williams a Christine Williams o bryd ringside ger Caerdydd, yn ennill y dosbarth i Ebolesi yn yr adran B. Bailey Eliza.